Ya aslında aklımda olan bir iş miydi? Aklımda olan bir iş değildi. 1992'de girdim sektöre. O dönem işe ihtiyacım vardı. İlk bulduğum işte lastik dükkanındaydı. Öyle başladım. Çalıştığım iş yeri dükkanını satışa çıkarttı. Haliyle biz de işsiz kaldık. O dönem ben ne yapabilirdim? 92'den beri 2010'a kadar lastikçide çalışmışım. Lastiği biliyorum, başka bir iş bilmiyorum. Yaşım yerine gelmiş. Başka bir mesleğe gidip o saatten sonra tezgahtarlık yapamam. Yenilen bir meslek öğrenemem. Ne yapabilirim diye düşündüm. Ve benim maceram öyle başladı. Kendi servisimi kurdum. Sökme takma makinesi aldım. Tamir ekipmanları aldım. Krikolarımı aldım. Balans makinalarımı aldım. Zaten 92'den beri işin içindeydim. Kendimi sürekli geliştiriyordum. Yani şöyle 2010 yılında aslında dükkanımı açarken sıfır sermaye değil, eksi 45 sermaye ile açtım ben dükkanımı. Yani borcum vardı, çalışmam gerekiyordu ama çalışabileceğim bir iş yoktu. Ben kendi bildiğim işi yapmalıydım. Toptancılarımın bana olan inancıyla eksi 45 ile dükkan açtım. Çok büyük risk aldım ama hayat öyle bir şey. Yani başarı kimseye gümüş tepside sunulmuyor. Yani başarı siz çabalarsanız geliyor. 2016 yılında bir hastalık geçirdim. Göğüs kanserine yakalandım. Ama çok şükür ki iyi ki işim vardı. İşim beni ayakta tuttu. Çünkü çalışmam için bir sebep vardı. Ayakta kalmam için güç verdi bana. İşe devam ettim o kemoterapi süreçlerinde. Ama bir ameliyat geçirdiğim için sol kolumdaki lenfler de alındı. İlerlemesin rahatsızlık diye. Haliyle ağır kaldırmam yasaklandı. Ondan sonra eleman çalıştırmaya başladım. Bir iki eleman çalıştı. Çıraklık eğitime yazdırdım. Çocuklarım oldu. Çocuklarım diyorum, hala hepsiyle çok iyi görüşüyorum. İlk 10 yıl kapalı cezaevi. Yani ilk başladığım dönemler benim için kapalı cezaeviydi. Sanayide dükkan işletiyor olmam. Çünkü dışarıya çıkamıyorsunuz. Sizi görüyorlar, duruyorlar. Sizin yanınızda sohbet etmiyorlar. İşte bir bayan bu işi nasıl yapar diyorlar. Yani böyle acayip acayip bakışlar. Bir bayan var diye küçümseyip dükkana hiç girmeyenler de oldu. Onlar bunu yaptıkça ben daha da hırslandım. Daha da kendimi geliştirdim. Aşağı yukarı herhalde 30 yılım geçmiş sektörde. Benim tırnaklarımı hiç ojeli göremezsiniz. 30 yıldır ben hiç oje sürmedim. Önce kendilerine saygıları olsun. Sonra işlerine saygıları olsun. Bir insanın kendisine saygısı varsa işine saygısı vardır. İşine saygısı varsa topluma saygısı vardır. Ben 30 yıl önce bu sanayiye geldiğimde bazı şeylerden ödün verdim, evet. Hiç kimse beni bu sanayide etekle göremez. Topuklu ayakkabıyla göremez. İşte ne bileyim yani doğru düzgün makyajla göremez. Çünkü benim çalıştığım ortam bunu kaldırmaz. Ben onlardan biri olduğunu kabul ettiğim için onlar da beni bu kadar kabul ettiler. Ben şimdi haklarını yemeyeyim. Yani 2016 yılında ben kansere yakalandığımda şu sanayi esnafı bana o kadar büyük bir destekti ki. Yani bana bir kere kendimi hasta hissettirmediler. Bir kere bana gelip de senin neyin var diye sormadılar.